Gandeng tiga baru dia mau lebar. Ah, mantap. Inilah, kalau di belakang. Banyak jalan ini sudah kita bawa. Pokoknya yang foto yang Bis bulu dengkle no. Bis bulu barang no. Dia mau penyinta. Gaya tak miring. Lama kita nggak pernah ketemu. Alhamdulillah. Udah lampaq ujan, ane. Iya, lampaq, lampaq. Aduh.